أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай кхаьбна хила долуш долу марханаш, вай дина хила долуш долу терахьнаш, вай даьхна хила долуш долу сагӀанаш АллахӀ Дала къобалдина дӀаоьцийла вайгара. Вай хьалха ма-аллара, бусалба вежарий, хила тарло вай тӀаьххьара кхаьбна хила болуш болу марха, вай муьлххачу наха тӀаьххьара мархин бутт хила тарлуш бу хӀара. ولا ندري من السابق منا من اللاحق. Вайх цхьанне а букъ мила вуьсур ву, юха мархин баттехь валарца, я мила вер вац а цхьанне хааш дац кхунна. Цундела вай къахьега деза, бусалба вежарий, мелла а собаре хиларца, мелла а кху мархин баттахь къахьегарца, хӀара мархин бутт горда а ца беш, болх бан беза вай, тӀехь къахьега деза вай. Иштта беза мархин бутт бу хӀара, вайн массарна бевзаш, вай дуьйцуш ма-хиллара. АллахӀ Дала вайна бинчу дика белхашех цхьа дика болх бу кху мархин батте вай довлар. Кху мархин батте вай довлар могуш а долуш, хӀара кхаба йиш йолуш. فاحذروا من التفريط والتكاسل فيه. Варийлаш, ларлолаш, цигахь ледарло ярх а, кӀадо ярх а, мало ярх а. فيا عبد الله جاهد نفسك على طاعة الله عز وجل. ХӀай Делан лай, кху Делан некъа тӀехь АллахӀ Дела реза ван гӀерташ хьайн дегӀ царний къахьоьгийла ахь. وأطرئها على فعل الخيرات. Мелла дика белхаш барехь са валлахьний, къахьегалахьний. وهذا عين الجهاد. Ахь хьайн дегӀаца хьоьгуш долу къа, иза ша жихӀад ду хьуна иза, гӀазот ду хьуна иза. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أفضل الجهاد, гӀазотах уггар деза гӀазот ду хьуна, أن يجاهد الرجل نفسه وهواه, къонахчо шен дегӀаца а, шен дегӀан ламастца а къахьегар, иза гӀазотах уггар деза гӀазот ду хьуна аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бух болуш долчу хьадисехь хьахийна ду. Цундела шен дегӀаца къахьоьгуш верг, Дела реза воцу хила долуш долу шегара дӀадаккха гӀерташ верг, АллахӀ Дела реза воцуш долу, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш тӀеэца гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волниг, и шен дегӀаца къахьоьгуш ву иза. Цуьнан хаа деза-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар доккха гӀазот, уггар деза гӀазот ду и хьахийний хаа деза цунна. Мархин бутт вай ма-дийццара, мархин бутт дӀаболабале дуьйна дуьйцуш ду вай, мархин бутт дозалла. Массо а цхьацца дина хила долуш долу Ӏибадаташ, АллахӀ Дала церан дозалла а, царна хин болуш болу мел а цунна дуьхьа билгалбаьккхинехь а, амма марханаш кхобуш хила болуш болчу нехан царна хин йолуш йолу ял АллахӀ Дала билгал ца яьккхина, хӀунда аьлча кхидолчу Ӏибадатехь хьуна хила йолуш йолу йолаялла а вуно алсам йолла цигахь хир йолу дела. АллахӀ Дела волчун бен ца хаьа марханаш кхобуш болчарна хин болуш болу дика болх. ТӀаьххьара 10 буьйса тӀееана вайна, бусалба вежарий. Вай дуьххьара ма-аллара, варийлашний, мархин бутт дӀаболабеллачу хенахь, шаьш тӀелаьцнарг мархин бутт чекхбаллалц тасалолашний бахарх, юха марханаш маьждигаш дастаделла вай, Ӏуьйламан жамаӀат дӀаяьлла вай. Таравихь ламазе догӀуш дац вай, маьждиг гонахьа беш тӀехь Ӏуьйламазе таравихь богӀуш бац. Мархин баттахь иза, субханаллахӀ. Мархин баттахь ца веана, хьо маца ван воллуш ву АллахӀ Дела волче? Мархин баттахь ца дина, маца дан воллуш ву хьо Ӏибадат? Мархин баттахь ца яьккхина, маца яккха воллуш ву хьо ялсамане? Мархин баттахь ца ваьлла, маца кӀелхьарвала воллуш ву хьо жоьжахатенах? Цуьнан дала жоп да дац-кх. Муххале а вай хӀун дан дезаш дара? И тӀаьххьара 10 буьйса тӀекхаьчча, кхин сутара хила дезаш ду вай. Кхин Ӏамал-Ӏибадатангахь садовла дезаш ду вай, бусалба вежарий. Вай Ӏуьйранна ламазе дахка а ца лаьаш, дӀа а дийшча, суьйранна терхье дахка а ца лаьаш, тӀаккха дӀа а дийшча, тӀаккха хӀоранна ялсамане еза вайна. Ӏибадат дан деза, ялсамане яккха езаш ю. Ялсамане АллахӀ Дала муттакъинашна кхоьллина ю ша боху. Оцу муттакъинаш бохуьйтур бу ша боху. Езачунна, ахча долчунна эца кхоьллина яц и ялсамани. Къахьега дезаш ду боданашкахь, АллахӀ Дела реза вахарч, лаьара дац дера дегӀан. Ат маьждиге лелаш болчарна ца лаьа меттачун агӀор бовла дӀабийша. ВаллахӀи, лаьа-кх. Со Ӏуьйра ламазе вогӀуча вен вуьгу санна хала воккху со. Со мел хала гӀо цунна сайна хаьа. Атта ма дац къахьега. ГӀатта веза, къахьега деза, бусалба вежарий. Цуьлла совнах, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху, и тӀаьхьаллечу 10 буьйсангахь вай кхин сутур деш, эцу 10 буьйсан чохь Лайлатул-Къадр буьйса ю шуна. И буьйса лар елаш ден боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, а вай мал делча, иза дика хир долуш дац. Вайн элча, فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر ما لا يجتهد في غيرها. ТӀаьххьалле 10 буьйса йисинчу хенахь, цуьлла хьалхарчул а чӀогӀа къахьегара Делан элчано, кхин чӀогӀа Ӏибадат дора вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر, тӀаьххьалле 10 буьйса тӀееанчу хенахь, шен жударшех дӀа а къаьстий, и зударий Ӏадда а буьтий, шен маьждиге дӀа а воьдий, оцу маьждиг чохь буьйсанаш денъеш, Лайлатул-Къадр буьйса ларъеш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш, маьждигехь иӀтикаф дой Ӏаш хилла иза. Оцуьнгахь вайна тӀетовжийла ю, бусалба вежарий, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьаллечу 10 буьйсангахь, цуьлла хьалхарчу деношкахь чул а чӀогӀа къахьега хилар. وإذا كان هذا شأن النبي صلى الله عليه وسلم. Ткъа Делан элча, АллахӀ Дала массо а къадарх ша Ӏалаш вина, АллахӀ Делан халкъах уггар веза хила волуш волу, АллахӀ Далла уггар дукха везаш хила волуш волу вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а ма Ӏадда а дуьтий, массо а ма дӀа а тосий, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан маьждиге иӀтикафе дӀавоьдуш хилча, فكيف بمن تلوث بالذنوب؟ ТӀаккха массо а къиношех бехделла хила долуш ду, вай хьал муха хила деза те? Вай кхин сутур хила ца деза, бусалба вежарий? Вай мел дукха къинош ду хаьий шуна? Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дукха везаш хила болуш болчарна дитина-кх, шен хьадис дитина, шен суннат дитина, бусалба вежарий. وفيه حرص النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта вайн элчано хьадисангахь ма хьахадара, и тӀаьххьалле 10 буьйса йисинчу хенахь, шен зударий хьалагӀиттабой, шен доьзал хьалагӀаттабой, цаьрга Ӏибадат дойуш хилла цо. Оцуьнгахь вайна боккха пайда бу, бусалба вежарий. Хьо веанера аьлла ца Ӏаш, хьайн чохь болуш болу доьзал гӀаттабойлахь, хьайн чохь йолуш йолу хӀусамнана гӀаттайойлахь, Ӏибадат дойтийлахь цуьнга, оцу деношкахь къаьстина. ولقد كان السلف الصالح, хьалха дӀабахана хила болуш болу уьш бара хьуна, Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и суннат шайна ма-хеззинехь, чӀогӀа сихонца царна Делан элчан суннатана тӀаьхьа базара уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏумар ибн Хаттаб хьалаьцча, и вара хьуна буьйсанна дуккха ламазаш дора цо, дуккха Ӏибадат дора цо, амма тӀаьххьалле 10 буьйса тӀекхаьчча хенахь, шен дерриге доьзал хьала а гӀаттабой, цаьрга ламазаш дайтийтара цо. Кхечу хьадисангахь, и 10 буьйса а ца хьехош, буьйсанна хан яллалц ламаз а дой, юха чу а воьдий, шен доьзал гӀаттабора цо, шен хӀусамнана гӀаттайора цо, алара цо: «الصلاة، الصلاة, хьалагӀитталаш, ламаз делаш. ХьалагӀитталаш, ламаз делаш», олий. Мичахь бу те и къонахой, шайн чу вахана шайн зударий хьалагӀиттош болу къонахой? КӀезиг белла уьш, лагӀа белла уьш. Суфьян ас-Саври, Делан гергара стаг вара. Цо аьлла-кх: «أحب إلي إذا دخل العشر الأواخر». Шена тӀаьххьалле 10 буьйса тӀекхаьчча уггар дезарг ду аьлла-кх цо. Буьйсанна тахӀажжуд ламазаш дар. Иштта шен доьзал а оцу ламазана гӀиттабар уггар дукха деза шена аьлла. ومن الأمور التي كان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص عليها في العشر الأواخر. ТӀаьххьалле 10 буьйсангахь Делан элчано шен уммат сутур дина хила долуш долу белхашех ду хьуна الاعتكاف, маьждиг чохь иӀтикаф ният дина, кху маьждиг чохь Ӏийр ву со аьлла, мел Ӏийна оцу маьждиг чохь иӀтикаф дарра. ХӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьаллечу 10 буьйсанна дукха долчу хьолахь къаьстина, цул хьалхара хиллехь а, 10 буьйса иӀтикаф ларъеш хилла цо. ИӀтикаф дарехь боккха пайда бу, ай бусалба вежарий. Пайда бу, Хьан ойланаш юхаерзайо оцу иӀтикафехь хьо маьждиг чохь висинчу хенахь. Хьан акха хила йолуш йолу ойланаш меттаялайо цо. Хьо цхьа хӀуманна ойланца гелавеллехь, юхане хьаверзаво цо хьо. Хьан ойла тайо цо, хьан ийман тадо цо. Синтеме во цо хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь АллахӀ Делан дуьхьа иӀтикаф до ша аьлла, маьждиг чохь иӀтикаф динарг мила валахь, «جعل الله بينه وبين النار ثلاث خنادق». Оцунний а жоьжахатин юккъе кхоъ саьнгара хуьлуьйту аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, жоьжахатин оццул гена воккху иза аьлла, цо цхьана дийнахь маьждигехь иӀтикаф дича. Оцу 10 буьйса, эццехь иӀтикаф дарий дозалла тоьуш дара хьуна, цуьнгахь долуш долу беркат тоьуш дара хьуна цу буьйсана, оцу 10 буьйсанах цхьа буьйса Лайлатул-Къадр буьйса хилар. Иштта буьйса ю сийлахь волчу АллахӀ Дала, Суратул-Къадр аьлла шен цӀарах дина сурат а доссийна, иштта чӀогӀа еза буьйса ю иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «إنا أنزلناه في ليلة القدر». И Къуръан ша доссийна, оцу мархин баттахь, тӀаьхьале 10 буьйсана чохь йолуш йолчу Лайлатул-Къадр буьйсана доссийна ша иза. «وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر». Оцу Лайлатул-Къадр боху бойзий хьуна? И Лайлатул-Къадр ахь дина хила долуш долу, оцу буьйсана ахь дина хила долуш долу Ӏибадат 1000 баттахь динчу Ӏибадател гӀоле ду хьуна аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. 1000 баттахь, вай 43 шарахь а, 4 баттахь а иштта хан ю иза, оцу хенахь вай дукхах дерш довлуш дац, бусалба вежарий. Оцу Лайлатул-Къадр буьйсана хьо хьала а гӀеттина, ахь жима къахьегчи, уггар лахара барам хьо ваха а вахана ахь терахь дичи а, оцу юкъа нислуш ву хьо, амма хӀетте а оцу жамаӀат, оцу буьйсана оцу маьждиге ца доху вай дуккха а. Ма доккха хӀума ду иза, ма дакъаза стаг ву иза, ма декъаза стаг ву иза. Кхин кхетам боцуш волу, кхин оцу эхартан, оцу ялсаманин сутара воцуш волу декъаза стаг ву-кх иза. «وأما فضلها», Лайлатул-Къадр дозаллах лаьцна Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Милла валахь а, и Лайлатул-Къадр еза юй хууш, цуьнан дозалла, цуьнах тешаш а волуш, шен хьакъ ма-дду хаза ийман диллина а волуш, и буьйса ша ларйича АллахӀ Дела реза хиларе шена дог догӀуш, сатуьйсуш а волуш, и Лайлатул-Къадр денйинарг мила валахь а, АллахӀ Дала цул хьалха цо дина хила долуш долу къинош гечдийр ду цуьнан боху-кх, бусалба вежарий. Мел атта ду и ялсамани яккха, бусалба вежарий, жимма къахьегчхьана, жимма хьайн дегӀо бохург ца деш, жимма хьо самаваьлчхьана, валлахӀи, дац-кх ялсамани яккхал дац-кх. ВаллахӀи, АллахӀ Дала, вай жимма къа ма хьегна, хьалуш ю-кх вайна ялсамани. Иштта ялсамани ю иза. Цу чохь долуш долу ниӀматаш вай дийцчи, тахана вайгахь долуш долу хьекъалций вай тӀе а кхуьур доцуш, шен чохь даккхий ниӀматаш долуш ялсамани ю иза. Вай хӀунда дац те оцу ялсаманин сутара? ХӀунда ю те вай ойланаш гӀийла? ХӀунда довла те вай дегӀехьа? ХӀунда девлла те вай паргӀат? Шайна ялсаманин кхаъ баьккхина а ма вацара вайх цхьа а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Дикачу белхашка сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дин дезар лойла вайна, бусалба вежарий. Багахь долуш долчу иймано кхачо ца йо. Ахь Ӏамал-Ӏибадат царний хьайгахь долуш долу дин хьо дӀагойтуш вацахь, хьо багахь ву бахарх цу кхачо хуьлуш яц. ХьалагӀатта, хьо бусалба хилар дӀагайта. Хьо ялсаманин хьакъ хилар дӀагайта. Хьо жоьжахатенах кӀелхьарвала везар бахьана гайта. Сийлахь волу АллахӀ Дала зуьйш хьо лаьтта букъа тӀе ваийтина ву хьуна. Хьо ялсаманин хьакъ ву вац хьажархьама, тӀедехкина хьуна цхьадолу белхаш. Хьо жоьжахатин кӀелхьарвала хьакъ ву вац хьажархьама, АллахӀ Дала иштта цхьадолу белхаш са магийтина хьуна. Ялсамане яьккхинчун йолуш ю-кх иза. АлхьамдулиллахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманех ма догӀийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу жоьжахатина Ӏалашдойла вай. Оцу жоьжахатина Ӏалашдала юкъа тӀаккха къахьега дезаш ду-кх. Ялсамане чу ваха а къахьега дезаш ду-кх. И Лайлатул-Къадр буьйса, и хилла хилар. Цхьаболчара пятницехь 23-гӀа дийнахь, Нечётный долуш, пӀераскан дийнахь и нисделча, и Лайлатул-Къадр хуьлу аьлла, иза аьлла, важа аьлла бохуш дерг а, цуьнан цхьа а хьалаца бух болуш къамел дац, жайнахь язйина-м ду иза, но основани йолуш къамел дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьарлечу 10 буьйсан чохь хир ю и Лайлатул-Къадр аьлла. Цул тӀе Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу 10 буьйсан чохь мелла а нечётный къаьсттина ларъелаш аьлла. Нечётный 21-гӀу, 23-гӀу, 25-гӀу, 27-гӀу бохуш. Амма я Делан Элчано а, я пӀераскан дийнахь 23-гӀа витр нислахь и хир ду, важа хир ду, я цхьана а сахьабичо а хьахийна а дац иза, цундела ларъян езарг 10 буьйса ю, къаьсттина ларъян езарг а оцунах нечётный ерг ю. Билгалонаш хӀун ю цуьнан аьлча? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла кхин цхьа хьадис хьахадо вай: «التمسوها في العشر الأواخر», и Лайлатул-Къадр буьйса тӀаьххьарлечу 10 буьйсан ларъелаш, «فإن ضعف أحدكم أو عجز», нагахь санна шу ницкъ ца кхаьчча, гӀорасиз хилла бох хиллехь, «فلا يغلبن على السبع البواقي», эцу иттанах буха дисина долуш долу ворхӀ ден тӀехь ледарло ма елаш аьлла, юха Делан Элчано тӀаьххьара ворхӀ де хьахийна, нечётныйниг хьахийна, амма общем хьалаьцча тӀаьххьара 10 буьйса ю иза. И Лайлатул-Къадр буьйса хилар цхьа а билгалонаш хьехийний те вайга аьлча, цхьайолу билгалонаш хьехийна вайга. «أن الشمس تطلع في صبيحتها لا شعاع لها». И Лайлатул-Къадр буьйса а хилла, юха шолгӀа тӀаьхьа Ӏуьйре йогӀучу хенахь, и малх хьакхетачу хенахь, эцу маьлхан нур хир дац, маьлхан зӀаьнарш хир яц дӀасатоьхна аьлла, и цхьаъ а ду. ШолгӀа билгало хӀун ю аьлча, и буьйса, и Лайлатул-Къадр йолу буьйса, шийла а йоцуш, йовха а йоцуш, цхьа дегӀан аьхна йолуш буьйса хир ю иза, цхьа тап аьлла паргӀат буьйса хир ю иза аьлла, хьахийна ду иза сийлахьчу АллахӀ Дала, оцу буьйсан юкъа нисдойла вай. Нагахь хьо иӀтикаф далуш вацахь, могушалла ца хуьлийла хьан, я хӀуъа бахьана хуьлийла хьан, иӀтикаф хьайна ца далахь а, буьйса хьан денна я ца лахь а, хьо Ӏуьйра ламазе жамаӀате а веана, хьо суьйранна таравихье веачи, тӀаккха а Делан къинхетамций, Лайлатул-Къадр буьйсанна нислур волуш ву цундела. Ма Ӏе терахь ца деш, бусалба вежарий. ЦӀахь ма Ӏе, са яккха шайна. ВаллахӀи, тахана вайн хьегга бен вайн хӀумма карор долуш дац шуна, вай агӀор а девлла, вай кегийна телефонаш, я вай агӀор а девлла, вай телевизоре хьежаро вайн эхартахь вай каш чу дийшинчул тӀаьхьа, цуьнах вайн бала хилар доцург. Эцна и хан хӀунда яйира ахь? Шена Ӏибадат дан хӀунда ца вахара хьо бохуш, кхин а жоп дехар доцург вайн цунах цхьа а пайда болуш бац, зе хир долуш ду вайн цунах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай.